Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'a bihi wa bi'ulumihi bitairi amin. Al-hadithul ashara, yaitu hadis yang nomor 11. An Abi Muhammad al-Hasan bin Ali bin Abi Talib Sibti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dari Muhammad Hasan bin Ali bin Abi Talib, yaitu cucu baginda Nabi besar Muhammad SAW. Qala, berkata, hafidtu, aku menghafal sebuah hadis Rasulullah SAW. Da'ma yaribuka, tinggalkan yang meragukan. Ila ma la yaribuka, ambillah yang tidak meragukan. Rawahul Tirmidzi, yang diriwayatkan dari Imam Tirmidzi, wan Nasa'i, dan Imam Nasa'i. Wa qala Tirmidzi, Imam Tirmidzi berkata, hadisun hasanun sahih, yaitu hadis ini hasan sahih. Niki bab tentang nanti bagi yang nopo istilahnya yang meragukan. Contoh bab-bab yang subhan, yang meragukan ditinggalkan. Nah niki hadis hasan dari cucunya Nabi besar Muhammad SAW, yaitu Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan ini cucu yang paling disukai, yang paling dicintai oleh Rasulullah SAW. Dan yang nomor kali gimana kok cucunya Sayyidina Husain. Terus kanjeng Nabi besar Muhammad SAW ini nggak ada cucu, Pak, tak kerasa ini wonten keturunan ini. Terus pernah suatu hari ketika Rasulullah SAW sedang berkhutbah kepada para sahabatnya, Sayyidina Hasan datang kepada beliau, yaitu Rasulullah SAW, dan Rasulullah SAW bersabda, ibni hadza sayyidun wa la'allallahu an yuslih bihi baina fi'ataini minal muslimina. Putraku ini adalah seorang sayyid atau seorang pemimpin, semoga Allah Subhanahu wa taala mendamaikan dengannya dua golongan besar dari kaum muslimin. Soalnya apa, Pak? Sayyidina Hasan niku pas bertumbuh dewasa, mantuniku Sayyidina Ali wafat pun ageng Sayyidina Hasan diangkat menjadi khalifah. Kata mereka wonten dua kubu, yaitu Muawiyah saling kepingin menjadi khalifah. Pun mulai riyen masih sakniki wis ngoten iku nggih. Sing kepengin si fulan, ayo dukung si fulan. Si fulan iki dukung nyogok iki kepengin dadi pemimpin. Tapi Sayyidina Hasan berjiwa besar, gak senang nang dunya, Pak. Padahal sudah dinas menjadi pemimpin, yaitu seorang sayyid. Bertumbuh dewasa dibaiat menjadi khalifah. Pas menjadi khalifah iku wonten gimana kok Muawiyah karo penganuti gak terima dengan Sayyidina Hasan menjadi seorang khalifah. Wis yo carane Sayyidina Hasan itu lho, padahal cucunya siapa? Cucunya Rasulullah SAW. Sayyidina Hasan boten pawon wis PN wis. Aku gak gelem ngono-ngono. Oleh sampean tapi dadi pemimpin ya wis PN. Untuk apa? Agar umat Islam ini tidak berpecah belah. Jadi yang menjadi khalifah Muawiyah. Rasanya kan boten. Masih zaman demo berapa juta ya Pak. Itu pemimpin. Makanya Sayyidina Hasan ini berjiwa besar. Terus riwayat Sayyidina Hasan ini mulai perut sampai kepala ini persis Rasulullah SAW. Dong kita persis, matanya persis,
hidungnya seperti Alif persis gak kuat, tangannya pun seperti Rasulullah, gerak-gerak tubuhnya seperti Rasulullah, senyumnya seperti Rasulullah, tutur bicaranya seperti Rasulullah, gampang nerimo, legowo, gampang memaafkan orang. Kalau Sayyidina Husain mulai perut sampai kaki itu persis sama Rasulullah SAW. Apa sih gak ada persis? Cara duduknya persis, cara jalannya persis, tapi berjiwa besar. Beda dengan adik. Sayyidina Husain tegas pak, tegas. Sayyidina Hasan ngacain nerimo, dia apa nang wong wis sabar. Sayyidina Husain udah tegas, harus bijak, benten nggih. Makane Islam iki wonten sing sabar, ono sing tegas. Lha saya ngomong tegas wedi sampean. Kemarin Gusra wamuan mulia ngono buyar. Nggih, makanya ada dua Islam wonten kali. Ono sing sabaran, ono sing tegas, kudu kereng Pak, tegas. Hati-hati sampean iki jenengan salah nggih. Dudu kereng, mama dudu tegas, disiplin. Jejak antaranya orang disiplin, wong ngamukan beda Pak. Mau disiplin lo mau tegas, tak kena yaudah wis. Lo sangat nyangkon, sampai naik domaret nyangan mereka buka. Nenek pasar beda malah gitu. Saya aku sedihnya. Oleh betul ngatus ya, oleh di mana gue sedihnya. Tapi naik domaret masih 10, masih saya ketek udah ngenyang. Aku tegas. Terus Sayyidina Hasan niki bulan poro dan menjadi pemimpin jika orang Muawiyah. Kok gak geger? Engko lek sampai geger akan bertumpah darah kaum muslimin. Ini bahaya. Lagu. Sayyidina Hasan dilahirkan di pertengahan bulan Ramadan di tahun ketiga hijrahnya Rasulullah SAW. Lahirnya Sayyidina Hasan sekitar 7 hari ini disembelihkan oleh Rasulullah SAW kambing kibas dan disunahkan hari ke-7 dipotong rambutnya dan ditimbang dengan perak terus disedekah ropa niku disunahkan ya. Bisa kan wonten moro-moro nopo kan kakek sakniki moro juga arek cilik dikai kurungan lho kowe manuk kan wonten iki dikurung dideleni bok apa yo golek mudhun soal enggak iku apa ajaran tekun dikaono yang betul diakekoi diceluk fakir miskin tonggo-tonggo dijak mangan barang niku ya baik bagus gak moro dikai kurungane penting gak wedhe di daerah geblek ya apa kadang ngene kan mesti wonten-wonten nggih nah niku nek sing kepengine sesuai syariat iku mau diakekoi diceluk bal masakin disedekahno disunahkan yaitu perak atau emas. Tapi lek sampeyan kate nang emas iku wabote selip gak diakekoi tapi sunah ini disunahkan. Terus Abi Hurairah pernah berkata, aku tidak melihat Sayyidina Hasan kecuali melelehkan air mata. Ketika Rasulullah SAW duduk, Sayyidina Hasan masih kecil nih Pak. Duduk di pangkuan Rasulullah SAW main-main dengan jenggotnya. Jadi Rasulullah Sayyidina Hasan di bangku dulinan jenggotnya Rasulullah Pak. Dulinan namanya lari alif. Dan mencium bibirnya. Rasulullah berkata, ya Allah, saksikan aku cinta dengan cucuku ini dan cintailah dia ya Allah. Dan Abu Hurairah setiap ketemu Sayyidina Hasan menangis. Soalnya Sayyidina Hasan ini yang paling dicintai oleh Rasulullah SAW. Jangan putu Pak sampean pun bapak-bapak wis mbah-mbah. Lek sing mbah-mbah wis duwe putu. Kayak Eropa seneng nang anak ini, nang putune sudah macam, gitu betul? Gak apa no, aku tuku, tapi nang anak dhewe bak mangan banda tak ngurus.
tapi nang putune ya niki. Nah itulah saking seneng niki teng Sayyidina Hasan. Nah terus wonten malih lahirnya seorang adiknya itu Sayyidina Husain. Nek teng riwayat iki napa Pak? Sayyidina Husain niki cemburu sosial, mangkel delok cacah itu mangkel. Dalam arti mangkel untuk genut gak. Ketok Sayyidina Hasan mesti Rasulullah SAW dicium bibirnya, dicium. Nah Sayyidina Hasan itu dicium apa leher. Jadi Sayyidina Husain ini iri Pak. Duka teng Umi yaitu Siti Fatimah Az-Zahra. Bu, aku ini kok iri nang Caca itu. Lek mbah ketemu Caca mesti sing diambil ini lambene Bu. Lek aku kok lehernya Bu, kok gulune Bu, bendino. Terus Siti Fatimah Az-Zahra mboten saged jawab. Wis engko wae wis, engko tak takon. Nah, abahmu iku Sayyidina Ali. Bah, iki anek sampean padha berselisih apa ngeten ya wis engko tak takono nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus lare kali ini Siti Fatimah kali Sayyidina Ali niku mlebet teng daleme Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kula perintah. Ya ini takon apa? Lah niki terus Sayyidina Husain cemburu sosial. Apa kok cemburu sosial? Keranten. Lek jenengan kepanggih cacahe Sayyidina Hasan, mesti sing dicium niki bibire. Tapi kok Sayyidina Husain ini selalu lehernya yang dicium. Rasulullah menangis, gak iso jawab Pak, gak iso jawab, menangis. Taker ping 3 nangis mulai. Matur muat-muataken keranten. Aku mencium Sayyidina Hasan bibirnya suatu saat nanti pasti dia ini akan mati karena diracun. Dan Sayyidina Husain aku cium lehernya soalnya suatu saat nanti pasti dibelewak. Nah, ini ya tadi. Oke. Terus kedua cucu ini dibunuh Pak. Dibunuh. Sayyidina Hasan ini diracun dan Sayyidina Husain ini dipenggal. Dipenggal. Loh yang dipenggal Pak. Kayak wong korban gitu. Makanya Islam saat ini berpecah belah. Terus nopo tafsir Al-Quran memang benar. Islam itu akan berpecah belah menjadi 73 golongan. Yang 72 golongan akan masuk neraka dan 1 golongan akan masuk surga. Wallahu a'lam. Mugi kula kalih panjenengan sedaya. Oke. Apa istilahnya yang dibarokahi oleh Rasulullah SAW. Hati-hati ini bahaya saat ini ada macam-macamnya Islam. Jatuh Sayyidina Hasan ini diracun Pak. Beliau ini hobinya itu sedekah. Lek kula hobi napa? Mana mandi, ya, manuk, ada hobi. Sampai nopo hobi mangan, hobi ini rasa-rasan. Oke. Tapi kalau Sayyidina Hasan mboten hobi ini sedekah Pak. Juarang model koyo ngene iki. Doang nggih lek sampean wangel ngono kepepet kayak iki. Lah Sayyidina Hasan mboten. Juga hobi sedekah. Pernah suatu saat Sayyidina Hasan ini numpak kendaraan. Numpak kendaraan wadah tiang-tiang napa istilah wong ngemis. Wong ngemis yo sak majelisan ngono iku padha wong ngemis makan roti. Kepareng Sayyidina Hasan, ya Sayyidina Hasan sampean arep roti ya. Oh gelem aku gelem. Akhirnya Sayyidina Hasan itu turun makan bareng Pak kali wong mbah-mbah. Ya apa cucunya Rasulullah barang mantun dahan tiang-tiang sing pengemis kudu ya Allah tak resap ini nih putune Kanjeng Nabi gelem mangan bareng ya aku kotor ngene iki lho gelem ya apa sampai nono ya kan itu loh contoh
bagi kula kalih Islam sedaya untuk pelajaran. Jane iki pun pangkate wonten stripe 5 di sapa kancane mulai cilik dari digireken sampean. Ngene boten? Dan iki paling mek ngeblok cuek ngene ya. Ero ele. Kalau saya dinasan boten ngerangkul. Kowe ku wong emis, wong iku wong ndak duwe di diayomi. Terus saya dinasan bejo ten wong wis mulai besok sampean kabeh kanca-kanca sampean nang omah tak kei hidangan sing enak. Nggih, Sayyidina Hasan sedaya Pak. Dipoliki pun sing wong wis-wis medaya ten griyane Sayyidina Hasan. Juga iman enak mulai sih di amplopan nang Sayyidina Hasan. Enak. Hobine sedekah ya. Soro boleh wong jenenge iki. Hobi sedekah ku angel, Pak. Saestu. Niku coba contoh buat kalau kalian panjenengan sedaya. Masih sak pelajaran ngeten tapi dipetik hikmah. Mboten istilahnya pun pangkate ageng gak sampai ngelayani nopo-nopo pun ngoten. Nggih, iki pelajaran. Terus Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, asbahta khalqi wa khuluqi. Kamu wahai Hasan mirip rupa kamu dan akhlak kamu dengan aku. Pernah suatu hari Sayyidina Hasan ini mendengar seorang menangis, Pak. Pernah mendengar seorang nangis jaluk duit nang Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, aku seiso kok kena saem. Ayo ya apa sampe? Dungo jaluk nang Gusti Allah, Pak, jaluk nang percuma ya. Ya Allah, aku jaluk iso kaya duit saem. Sayyidina Hasan weruh. Aduh. Wong iki jaluk duit saem wis mulai aku. Celengane dijur dihitung saat pas dikekno Pak, ya apa sampean? Lah sampean ndak ngurus. Waduh dhewe. Wong aku wis pirang taun nyelengi dikekno nang diapurmu ngono-ngono ya. Iki Sayyidina Hasan iki. Minta 10.000 dinar. Lek duit dinar itu emas, Pak. Lek dirham perak. Sak dinare niku iso kurang lebih 4,5 gram. Hitungan saiki sak grame piro? Dudu emas 19 yo. Iki emas 24 iki. Emas 24 piro saiki? 100 bareng yo. Hitungan wis 10.000. Lah eman niku. Sayyidina Hasan wonten tiyang mengeluh minta 1 M. Padahal 1 M 10.000 dinar. Wangsul dipecah celengane dikekno dikelompokno kok pas saem dikekno. Hobine sedekah. Pernah suatu saat Sayyidina Hasan ini diracun. Bolak-balik diracun mboten ono Pak. Malah napa istilah Sayyidina Husain ini mantel. Cak, sopo sing ngeracun sampean? Kok balik-balik sampean diracun? Aku weruh Dik. Wis kena ae aku ndak ati menghukum. Kena Allah Subhanahu wa taala yang menghukum. Legowo, Pak. Sampean aja diracun, didoni ngono kok jelone. Ya moga. Ya mboten. Delok potongan-potongan Vespa ya. Lah nggih. Mane napa terus para ulama atau riwayat perut sampai ke atas seperti Rasulullah SAW Sayyidina Hasan, perut sampai ke bawah Sayyidina Husain, cara jalan. Nah ini sifatnya pun seperti Rasulullah SAW. Aku weruh sing ngeracun aku yo weruh. Wong dalem kongkonane wis kubu-kubu. Cuma aku legowo gak ate menghukum, kena Allah Subhanahu wa taala ya menghukum. Sayyidina Husain gak terima, kata-kata racun. Ajar sopo iki hubungan. Nang cuma ora legowo, Pak. Balik diracun yang riwayat. Menter cuma yang terakhir nih dosisnya sing ageng, Pak, mboten kiat. Malah apa? Kadang
sing sambat teng Sayyidina Hasan wis loro lho disambati gak olah sampean loro disambati jorene maneng lho loro untu aku saiki mbenang tadi waras nggih niki boten Sayyidina Hasan boten Pak wis loro parah malah salah satu tanggine ku bejo ya Sayyidina Husain ya Sayyidina Hasan kula niki boten saged dahar duwe iku entek kuwi yo mari kita kei mangan ambek tak duit loro Pak nek kula kali panjenengan saya kono kei yo kei ono kan ngoten nggih niki boten padahal beliau pun bisa ngomong lebih kurang semingguan ini pun boten enten nopo malah bejo maneh gak kurang ta ayo njaluk maneh ku tak kei soalnya insyaallah wis gak kuat iki ya apa saja kate gak ono umure lho dandang-dandu kok lah awak dhewe ya apa gak iso ngrasakno nggih nah niku dan dijenguk oleh sahabat yang pertama yaitu Umair bin Ishaq dan bilang apa yang saya bantu terus Sayyidina Hasan itu gak ketok wong mesti moro Pak lek moro itu mesti takon apa sing iso tak bantu sampean butuhno apa sampean kurang apa lha saiki kan enggak kayak mlebu nang omahe ono apa rene kon ngoyo ae rene Sayyidina Hasan boten malah apa kurang ta tak kek maneh ngomong sampeyan kula sekolah kare panjenengan niru hobi ini mawon pun mundur alon-alon jenengan ngene mboten hobi sedekah Pak wangel model koyo ngene mboten enten saestu sing digolek apa akhirat mboten dunia terus mugi-mugi kalau panjenengan sedaya niki mendapatkan barokahnya Sayyidina Hasan amin amin ya rabbal alamin. Terus bukan berarti menjadi ahlul bait iku enak-enakan Pak menjadi keturunannya Rasulullah SAW gak enak Pak mboten necok akeh mungsune lho akeh mungsune mulai zaman biyen iku wis durung idal melongker wis akeh mungsune lho mungkin atus Nabi Muhammad SAW apa mungsune gak tanggung-tanggung Pak Abu Sopo jenenge Abu Jahal ndak tanggung-tanggung wonten musuhnya sedaya makanya keturunannya pun lek masalah dibenceni difitnah kate dipateni warisan kuwi sa lho warisan dudu dikai bengkokan lek dikai ngene oleh perang 100 M ya enak bengkokane apa wis kate dipateni difitnah dicaci maki yo iku bengkokane wis ndak kaget kene mboten ndak kaget dudu wong elek tok Pak sing dibedeni masih wong apik ya dibedeni kene mboten nggih sampean wis contoh main tok wis main ning lho yo wong iku main tok wae wajongor kok soal kresek saiki kok barang wis tobat nang masjid sing dibantah mimpi apa iki kok niku oleh apa niku wong elek wong apik wis padha ae Pak tapi yo mendingan sing apik ngoten lho nggih terus niku malah apa nggih keturunannya Rasulullah SAW wasiate warisane ya dicaci maki difitnah dibunuh wis tak saiki Pak Sayyidina Hasan diracun Sayyidina Husain dipenggal Sayyidina Ali dibunuh kareng Isa al-Muhajir difitnah sampai sakniki wis ngoten niku warisan. Terus yang bisa mengamankan bumi ini sampai Joyo yaitu cucu yang terakhir, yaitu Imam Mahdi yang bernama Muhammad bin Abdullah.
Pak nggih besok Pak karo aku alam. Nah niku yang bisa mengamankan agama Islam iki Pak. Wis rusak iso. Nek kali tak terang maneng bab Sayyidina Husain dawa Pak tak mari-mari. Nggih. Terus kalau ada penjelasan sedoyo ini harus mengambil hikmahnya daripada Sayyidina Hasan dan harus cinta kepada anak keturunannya Nabi besar Muhammad SAW. Nah, ini Pak. Kadang-kadang kan bisa ngoten. Aku senang nang situ iku ngalim gampang senengane. Lho ki mboten. Sampeyan seneng nang wong alim yo pira wene Pak. Delok ngene wis seneng. Tapi delok keturunan Rasulullah sing mesakat, seneng apa ndak sampean? Seneng sampean ta? Dairo. Ya moga, ya pasti lah hati. Karena apa anak keturunan Rasulullah itu darah Pak. Darah. Nek cara salah iki darah biru. Nggih, darah biru. Niku darah nasab yang bersambung kepada Rasulullah SAW. Sing model ini, sing model ini tetap sampai ini apa? Menghargai, menghormati. Karena apa? Beliau ini seorang cucunya Rasulullah SAW. Mbak Maimun nanti bejo Pak tentang keturunan Rasulullah SAW. Seburuk apapun seorang keturunan Rasulullah SAW tidak suka bagaimanapun dengan perilaku ibarat secara robekan mushaf Al-Quran, ia tetap terhormat, haram dihinakan. Ono sing model keturunan Rasulullah sing model mesakat ya tetap lek iso dikandani. Ojo tambah dicaci maki sampe. Moped baik dari keturunan Rasulullah namanya punya namanya hati-hati sampean. Ayo hati-hati sampean. Sopo saiki sing duwe kuncine surga, Pak? Ayo sopo? Rasulullah baik. Sampean menyakiti anak turunnya Rasulullah sing kamu. Kenapa? Rasulullah aku cintai anak keturunanku. Sampai tak nyenengi. Nah, ya apa sampe? Siapa sih dijaluk syafaate ten yaumul kiamah? Bapak ya Pak Dewi, Ibu kau nak apa-apaan nih? Semua 24 nabi ini nolak bahkan Nabi besar Muhammad SAW. Hati-hati sampean. Niki wonten hadis. Law anna rajulan bainar rukni wal maqam wa sallallahu wasallam summa mata wa muhtadi li ahli baiti Muhammad dakhalan nar. Andai kata seorang laki-laki berdiri di antara Hajar Aswad dan Maqam Ibrahim melakukan sholat dan puasa kemudian meninggal dengan membenci yaitu ahli bait Muhammad SAW yaitu keturunan, maka dakhalan nar, dia masuk neraka. Ayo, hati sampean. Pada ada ngono kan, wong mati di masjid sholat, sok pedang ngapino. Wong ikurek mati di masjid, pas keadaan sujud, percaya cuma di hatinya ada dendam, merasa benci kepada keturunan Rasulullah SAW. Dakhalan nar, maka masuk neraka. Hati-hati sampean. Kuatan dipakai. Terus hadis ini untuk mencintai anak keturunan Rasulullah SAW. Semoga kalau oleh panjenengan sedaya mendapatkan barokahnya anak cucunya Rasulullah SAW. Imam Busiri nonton qasidahnya. Ahlu baitil Mustafa Dhuhuri hum amanul ard fatakiri subbihu bil Zumil Zuhri Muhammadul Ardifattakani Wasafinun lin najati idha khiftu min tufani kulli ada Fanjufiha la takunu kata Wa'tasim billah wasta'in Rabbi fanfa'na min barakatihim Wahdina al-husna bi hurmatihim. Duanya Imam Busiri Pak. Ahlul Baitul Mustafa Dhuriyah mereka itu keluarga Nabi pilihan yang disucikan.
amanul ardi dan ini mereka itu pengaman bumi. Bumi lah ada anak keturunan Rasulullah SAW akan kecewa, rusak. Maka ingatlah, subbihu bil anzumiz zuhri, mereka itu bagaikan bintang gemerlap. Bislama kerja abis sunani, perumpamaan itu benar-benar datang di dalam hadis. Wasafinul lin najati ida, dan bagaikan bahtera penyelamat. Apa bahtera niku? Itu si ulama itu sebagai perahunya, kapalnya Nabi Nuh. Lek sampean saya di banjir, kira-kira melu kapal apa ngelangi Pak, sing selamat. Melu kapal ya. Nah, ini gue dari ulama, ada sapa wong mengikuti anak keturunan Rasulullah SAW selalu selamat. Bahteranya kapal Nabi Nuh, tapi kalau di luar kapal nggak selamat. Nah, ini Hiftami tufani kulli adha, engkau takut dari topan badai segala duka. Fanjubiha la takunu kata, maka selamatkanlah engkau di dalamnya. Hiftami tufani kulli wa'tasim billahi wasta'in, dan berpeganglah teguh kepada Allah Subhanahu wa taala serta memohon pertolongannya. Rabbi famfa'na bi barakatihim, ya Allah dengan berkah mereka berilah kami kemanfaatan. Wahdinal husna bi hurmatihim, dan dengan kehormatan mereka tunjukkan kami kepada kebaikan. Wa misna fi tariqatihim, dan wafatkanlah kami di jalan mereka, itu thariqah. Wa mu'afatin minal fitani, dan selamat dari segala fitnah. Ini terus ulama biasa wong sing mengikuti anak Rasulullah SAW selamat. Kalau di luar dari kapalnya Nabi Nuh akan membuat selamat Pak. Terus kalau kalian bicara ini harus menghormati, mencintai anak keturunan Rasulullah SAW. Kalau sapa wonge nek terus ulama, sapa wonge sing mencintai keturunan Rasulullah, membantu keturunan Rasulullah SAW, insyaallah Rasulullah akan menolongnya di hari kiamat. Terus ngoten mau saya akan mugi nyeran saya walafiat, lahir batin, rezeki barokah, lancar dan istiqomah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.